မြန်မာပြည်မှာဖက်ဒရယ်ရေးဒီမိုကရေစီရေးလူ့ခွင့်ရေးနဲ့တရားမျှတမှုအတွက်တိုက်ပွဲဝင်နေကြကုန်သောပြည်သူပြည်သားပေါင်းခင်ဗျာကျွန်တော်မြို့ထိုက်တံသိမ်းပါကျွန်တော်ဒီနေ့ဧပြီလ3ရက်2022ခုနှစ် live ပါကျွန်တော်ဒီနေ့ကျွန်တော်ဒီနေ့ပေါ့နော်အဓိကကတော့ကျွန်တော်ကမေးခွန်းလေးတွေမေးထားတဲ့ဟာရှိပါတယ်အဲ့ဒီမှာကျွန်တော်ပြန်လဲဖြေချားထားတဲ့အကြောင်းအရာလေးတွေကိုเนาะမေးလာတဲ့မေးခွန်းတွေကိုဖြေချားထားတဲ့အဖြေတွေကိုကျွန်တော်ဘီသူကိုသိစေချင်လို့ကျွန်တော်ဒီနေ့ live ကိုလွှင့်ရခြင်းဖြစ်ပါတယ်အားလုံးအတွက်လဲတစုံတရာအကျိုးရှိလိမ့်မယ်လို့ယုံကြည်ပါတယ်ဒါ့အပြင်ဒီနေ့ live ကကျွန်တော်မေးခွန်းနဲ့အဖြေလေးတွေပုံစံအဓိကစူးစမ်းပြီးလုပ်ပါမယ်ဒါကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ဒီ live တက်တူမေခွန်းနေဝင်မေးလို့ရပါတယ်เนาะကျွန်တော်စ조사ပြီးတော့မေခွန်းနေကိုလလန်းမိသလောက်ကျွန်တော်ပြန်ဖြေပေးပါမယ်เนาะဆိုတော့အဲ့ဒါလေးကိုလည်းကျွန်တော်တင်ပြခြင်းပါတယ်ဆိုတော့ဒီကျွန်တော်ရဲ့အခု live video မှာပေါ့เนาะလာပြီးတော့မေခွန်းနေမေးလို့ရပါတယ်เนาะဆိုတော့ comment အနေနဲ့လည်းလာပြီးတော့မေခွန်းနေမေးလို့ရပါတယ်ဆိုတော့ပထမဆုံးเนาะကျွန်တော်မေးထားတာပေါ့လေကျွန်တော် profile မှာမြန်မာပြည်နဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့မေးခွန်းနေမေးပါဆိုပြီးတော့ပြောတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ပြည်တွင်းကရဲဘော်တယောက်နော်လာမေးထားတဲ့မေးခွန်းရှိပါတယ်အဲ့ဒီမေးခွန်းကအားလုံးပေါင်း3ခုပါနော်ကျွန်တော်လက်ရှိဒေါ်လာရေးနဲ့လည်းလက်တွေ့ဆက်ဆက်နေပြီးတော့အရေးပါတဲ့အတွက်ကျွန်တော်ဒီမှာသူ့ရဲ့မေးခွန်းအဖြေကောကျွန်တော်တခါတည်းဖတ်ကြားပြရစီနော်ဖြေကြားပြရစီဆိုတော့သူရဲ့ပရမဇုမေကွန်ကမျိုးပြတွေဟာတဲ့လှုပ်လို့မရအောင်တရစ်ချင်းထိမ့်ချုပ်ခံနေရပြီလားတဲ့เนาะဆိုတော့သူကတော့ကျွန်တော်တို့မျိုးပြပြောက်ကြားတွေပေါ့เนาะမျိုးပြစစ်စီတွေလောကကရခက်ခဲလာပြီလားတရစ်ချင်းထိမ့်ချုပ်ခံနေရပြီလားလို့မေးထားပါလေဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့အရှိအရှိတိုင်းပဲကျွန်တော်တို့ဖြေပါမယ်မြေပြင်မှာလောက်ရတာပူခတ်လာပါတယ်အဲ့ဒါအမှန်တရားပါဆိုတော့ဒါကိုကျွန်တော်တို့ပြန်ပြီးတော့ပေါ့နော်ကိုယ့်ဘက်ကနေပြီးတော့ဘလို့အားသာချက်ဖြစ်အောင်ပြောင်းလဲယူမလဲเนาะဒါအသိအရေးကြီးပါတယ်ကျွန်တော်တို့မျိုးပြတွေရဲ့လှုပ်ရှားမှုကယော့သွားလို့မရပါဘူးမျိုးပြတွေရဲ့လှုပ်ရှားမှုဆိုတာမျိုးပြကရန်သူရဲ့ရခုံးမွေးပေါ်မှာစဉ်ကြံလျှောက်ပြီးတော့လှုပ်နေတဲ့လှုပ်ရှားမှုပါအတွင်းစည်းတဲ့ကိုဝင်ပြီးလှုပ်တဲ့လှုပ်ရှားမှုဖြစ်တဲ့အတွက်အရေးအရေးကြီးပါတယ်ဆိုတော့ကျွန်တော်လောလောဆယ်ရုပ်ပြပြောက်ကြားနေเนาะသင်တန်းကိုတလားနဲ့ဆင်းပြီးတော့ပြန်ဝင်လာပြီးလောက်ကြတယ်ပေါ့တော်တော်များများတချို့တွေဆိုလို့ရှိရင်လည်းအဖမ်းဆီးခံရတာတွေရှိတယ်ဆိုတော့အခုနည်းနည်းလစ်ဟာသွားတဲ့ကွက်လက်လေးတွေရှိတယ်အဲ့ဒီလစ်ဟာသွားတဲ့ကွက်လက်တွေကိုထပ်မံပြီးတော့ခွန်အားသက်တွေဖြစ်ဖို့လိုပါတယ်ဒါတွေအတွက်ကတော့ကျွန်တော်တို့အစင်လာရှိတဲ့နန်းနကိုင်အဖွဲ့အစည်းအကြီးကြီးတွေကနေပြီးတော့အထူးစပယ်ရှယ်ကွန်မန်ဒိုအဖွဲ့တွေလျှို့ဝှက်ပြီးတော့ UG တွေလှုပ်ပြီးတော့လောက်ဆောင်မယ်ဆိုရင်တော့ပြန်လဲပြီးတော့ပုံမှုအားကောင်းလာမှာဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုကျွန်တော်ဖြေကြားပြစီနောက်ထပ်မေးခွန်းတစ်ခု तू ကပဲဆက်မေးထားတာပါเนาะဒေါ်ထဲမှာလက်နဲ့မရှိလို့စစ်ဘေးရှောင်ဖြစ်နေရတဲ့ PDF တွေနဲ့ NUG ရဲ့ဆက်ဆံရေးဟာရေရှည်မှာဘလို့အခြေအနေရှိလာနိုင်ပါသလဲတဲ့ဆိုတော့ဒီနေရာမှာအဓိကကကျွန်တော်တို့တဲ့နဲ့စင်နာတွေ PDF ရှိမယ်အဲ့ဒီ PDF တွေကလက်နက်မရှိလို့ရှိရင်သူတို့ကတိုက်ပွဲဖြစ်ရှံဝတာပဲအဲ့တော့မေးထားတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကစစ်ဘေးရှောင်ဆိုပြီးတော့ပဲပြန်သုံးထားပါတယ်လက်နက်မရှိတော့စစ်ဘေးရှောင်ဖြစ်သွားတာပေါ့နော်ဆိုတော့ကိုမကလူရဲကအစင်သစ်ရှိပြီးသားတဲ့နဲ့လက်ဆင်ပြီးသားဆိုတော့သူတို့တွေကိုကျွန်တော်တို့အများဆုံးပေါ့လိုအပ်နေတဲ့လက်နက်တွေကျွန်တော်တို့တက်ဆက်ပေးနိုင်ဖို့လိုတယ်ဒီလက်ရှိဖြစ်နေတဲ့အနေအထားကိုကျွန်တော်တို့အများဆုံးအဖြေရှာပေးနိုင်ဖို့လိုပါတယ်เนาะဒီအောင်ဒီတိုင်းသွားရင်ကြာရင်တော့ဒီအခြေအနေကဒေါ်လာရေးအတွက်မကောင်းဘူးဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကစိတ်ခေါ်မှုရှိရင်အဖြေရှိပါတယ်အဲ့တော့လိုအပ်နေတာပါလေ
Bare lo bebo rudele. Dago janaroga, chibiro. Lo sao pinangu, lubare. No? Damagale, dola yejiga, she yama, shepare. No? Janodiniama, alube, chijabiazi. Now the kugaro. Tibogua betapido mitare megoma. No? Jema binga buddha mini gure. PDF churches that to the Sara Kesa. Usang Kaisi de Lutaniashi to Buddha Manigure. And you jigat the palene, Luzato, Kagwe, Bebu. Not jump in the Kesabu, Balumia Madalese, are it? No? Daddy Megome to ye Abo da Pibare. Soron, Apshigara, Janoi, Apshiba, Jano Abo Nature of Shiba. No? Soron, Janaroga. Usang was it today, and you jigat. หลูไกตวยมะเล้สู่เราก็สร้างจี้อ่ะเจ้าเนี่ยยัดติแจ๊สส่วนเนาะโกอฉิฉิซัดตุดาซาได้กิสสาก็ลงว่าขึ้นลงไม่อยากหรอกลงว่าลักษณะไหนเสียไม่ใช่หรอกสรุปเราจะปิ้มหมู่จุลุเนี่ยดูดิกูเราจะตาซัวอี้อยู่มาဖြစ်ไปได้ตาวินอยู่หมู่ตาวินคําหมู่ใช่อ่ะครับทีนี้มาเราก็ ရေတော့ဘုံကာလတော်လည်းကာလဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့တစ်ချက်ကိုလည်းကျွန်တော်တို့ထည့်သွင်းစဉ်းစားမှာပါအဲ့တော့အဲ့မှာတကယ်ကိုပေါ့လွတ်လပ်တဲ့စုံစမ်းစစ်ဆေးကော်မရှင်ကနေပြီးတော့စုံစမ်းစစ်ဆေးလို့တကယ်ကိုအပြစ်ရှိကြောင်းပေါ်လွန်လာပြီဆိုရင်တော့အပြစ်ရှိတဲ့သူတွေကိုတော့เนาะအရေးယူရမှာပေါ့တော့ကျွန်တော်တို့ ဒီနေရာမှာအရေးကြီးတဲ့အချက်ကဝလုံးရှင်နဲ့သိရန်တဲ့ကိစ္စမျိုးလေဖြစ်လို့မရပါဘူးဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့ကတော်လိုင်းအင်အားစုတွေဖြစ်တယ်တော်လိုင်းကာလဖြစ်တယ်ဆိုတဲ့အခါကျတော့ကျွန်တော်တို့ဘက်ကအင်အားစုတွေလေရော့သွားလို့မဖြစ်ပါဘူးတစ်ချိန်တည်းမှာပဲเนาะကျွန်တော်တို့နစ်နာသူတွေဘက်ကတရားမျှတမှုကိုเนาะဖော်ဆောင်ပေးရမှာလေဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒီကြားထဲမှာ ကျွန်တော်တို့ဥဆောင်ဖွဲ့စည်းတဲ့အနေနဲ့အမျော်မြင်ကြီးကြီးနဲ့သတိကြီးကြီးထားပြီးတော့ကင်ကြွယ်ဖြည့်ရှင်မှုလူတွေဆိုတာကိုကျွန်တော်ဒီနေရာကနေတင်ပြချင်ပါတယ်နောက်ထပ်မေးခွန်းကကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့ဖတ်ပြပါမယ်မြန်မာပြည်ရဲ့ခဏလေးနော်ကျွန်တော်ကြည့်လိုက်ပါမယ်အဲမြန်မာပြည်ရဲ့ တချို့ဟာတွေကကျွန်တော်ချက်ချင်းဖတ်လို့မရတော့ကျွန်တော်ဒီဘက်မှာသွားပြီးတော့ပြောင်းရပါတယ်เนาะနောက်ထပ်မေးခွန်းကတော့မေးခွန်းကတော့တကြောင်းနေပြဒါပေမဲ့ကျွန်တော်ဖြေရမယ်အဖြေကနည်းနည်းရှိတယ်เนาะဟုတ်ပြီမြန်မာနိုင်ငံရဲ့လက်ရှိနိုင်ငံရေးအခြေအနေကိုနိုင်ငံရေးနည်းနည်းနဲ့သာဆက်ပြီးအဖြေရှာသွားမယ်လို့ တိုင်းဒေသလက်နက်ကိုင်ဖွဲ့ခေါင်းဆောင်တွေကဒီနေ့ဧပြီလ3ရက်နေ့မှာပြောတယ်ဆိုပြီးတော့မေးခွန်းမေးလာပါတယ်ဆိုတော့ဒါနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့လည်းကျွန်တော်ဖြေကြားပေးပါမယ်เนาะဖြေကြားပေးပါမယ်ဆိုတော့ဟုတ်ပါပြီကျွန်တော်ကိုကွန်မန့်လေးတွေလာလောက်ထားပါကျွန်တော်အဲ့ဒီကွန်မန့်တွေထဲကနေပြီးတော့ကျွန်တော်အတက်နိုင်ဆုံးကျွန်တော်စူးစမ်းပြီးပြန်ဖြေပေးပါမယ်เนาะခုနကမေးခွန်းကသိကောင်း
ကျွန်တော်ကိုမေကိုမေးချင်အောက်ကကွန်မန့်မှာเนาะကွန်မန့်မှာလာပြီးတော့လုတ်ပေးပါဗျเนาะအဲ့ဒါကျွန်တော်တို့ပုံပြီးအစဉ်ပြပါတယ်ကျွန်တော်ပြန်ဖတ်ပြီးတော့ကျွန်တော်ဖြေပေးလို့ရပါတယ်နောက်တစ်မေးခွန်းတစ်ခုကတော့เนาะဟုတ်ကဲ့တဲ့မေးချင်တာကမြန်မာနိုင်ငံမှာအခုအာဏာသိမ်းမှုကဘယ်တော့လောက်ပြီးမှလဲကျွန်တော်တို့ဘီသူတွေပျော်နိုင်တဲ့ ကျွန်တော်ကဘီရင်စရာလည်းမဟုတ်ပါဘူးရှင်းပြပြောသူလည်းမဟုတ်ပါဘူးသို့တော့เนาะကျွန်တော်ဒါကိုအကျိုးသိအကြောင်းသိနဲ့ကျွန်တော်သေချာပြန်ပြီးတော့ဖြေကြားပေးပါမယ်เนาะကျွန်တော်ရဲ့အဖြေကတော့မုတ်ချအေကန်เนาะပြည်သူတွေပျော်မဲ့အောင်မြင်ခြင်းရဖို့ရမှာအမှန်ပါကျွန်တော်တို့ပြည်သူတွေနိုင်ကိုနိုင်မှာ ကျွန်တော်တို့တရားမျှတမှုကိုတကယ်ဖော်ဆောင်နိုင်မှာဖြစ်တယ်။
Di jenaroh ya judi alu lah ini tak boleh juga, naik guna ini macam ni, no? Dah guna jenaroh kita jadi. Soalnya mira ni megon senga, terjauh ni mejarah. Tapi dia aga megon aga, tapi lina dia tu jenaroh aga pilih kah, jenaroh sisi uwe lihu, jenaroh pilih apa yang paling sih bah? Soalnya jenaroh sepi bah, no? Nyamanan ye, anak demu aga berola bimale, jenaroh biduri pionai ni apsi gua apsi bah malah. Soro jenaroh biduri, pionai ni apsi muka ikan ya macam ni. Soro anak demu aga berola bimale soraga, jenaroh si jam esuin, no? Napai mo, aibu macam jenaroh mudi biru senza abadi, no? Soro aib napai aga balai soro, ko baga, mimi kuku. Tisau naik semua. Nampak kuat jaro. Yang tu go. Cemong naik semua mo. No, ayat nak kuku. Jenaru. Jenaru arahu. Jenaru wah lupu lubar. Ayat nak cakap kuku. Mudi ni bar. No. Elok jenar di mana? Kau baca tisau naik semua surai hago. Jenar. Jenar arahu tapi jo. Tiap jam. So. Kau baca tisau naik semua surai. Alam kau. Jauhnya seguh boleh, no? Aibu mah mudi biru jangan ruah, kau baca disau naizwan surah aku jangan ruh biolu yam. Surah kau baca disau naizwan surah jangan ruga, kau baca disau naizwan surah energy di. Jangan bima tu bilangmu luan cium ni soya, bima bidurai dia mah soya apa cerita kah mah? Eh energy ini ni eri sejaku, balam lom naik dale surah, boh mah niaji mudi bar. No, ada jenaroh di dalam ini awamnya mulu dua, lusa awamnya adika sejaga. Nampak tak? No, kau baca mimi kuku mimi tisau naik sama belak. Nampak tak? Pidunya ini design mama bukan sahaja naik mu, sahaja laau, sahaja neau, siu naik mu. Ada nampak tak? Ia jizo. Pidunya bawa mu usah mu, no, suai kau kau ni. No, tikam miro, mana mana tu, udah jam apa kau ni? Salah tak buat wenai zua, alor tak buat wenai aw, siom nai zua, ane macam ni. Nama ni kacau lor, luru tak buat dah bagi pasal nai mu, luru tolai iri, no, arari, ane nama ni, no, emak gua sendal ni biro, jangan ruak pasal macam ni, nama ni. So nama dongga. Ngwee jay tong suan nangu. So a jenaro do la yi ma ka. No. Okcho yi dwa bai pi pi. Lanna a dwa bai pi pi. Sawe ni yi dwa bai pi pi. Basan du le. Ano jenaro a di basan gu. Balo yao sha naim le. Ano te yi ji le. No. Balao miya miya sha naim le. Balao cha cha sha naim le. Boye boye do bi do sha naim la sura. Nama dong cha. Nama leca ga LDF de, PDF de, EAO de, UG de go, lana kong-kong tasan bi naimu. No? Uma solo she, yandu ga auto re dong ne suye, koba ga le auto dong ne ame. No? Yandu ga gai ngaya bie lo she, koba ga le gai ngaya bie na ame. Dham yo wo, no? Ah, nama le. Nama nga ja ro, Mewah juga jauh jauh je, nebak juga jauh jauh sesi je, no, jauh jauh sesi ini, sih oh, ni je naik mu, no, ada nama ngah, nama cak, mimi bapa mahabio am yang lana di, dasen tungsuan naik mu, solo jenab ya agus tu, u bezengu jauh cablu dua gerarau, no, bezengu jauh cablu, jenaru, lewa gerarau, tamyolu muda, no. Ara ini mahabio am yang lana lu korai, ara ini jenaru belau dasen tungsuan naik melebo. Nama kau nega, ini uri, tanya lana kau japa di ne, bubau sahjuan naik mu. Nama si, nengah negama akuni yasi allah sah naik mu. Nama ko, nengah negara ni biro, anu jigo tiawe soya apsi. Atima piula on losa naik zwa. Nama kese. Enuji asoya e gaunzao naik zwa sube sejabo mudibare.
No, araga kobaka tisau ye bai. No, yandu go chebone bai. No, yandu go chebone bai ngale, jonaru wa bhyane twa ma phit bare. Ari ma so lo shin, no, alo ba khone che adika cha. No, yandu go chebon mu. Araga no dollar yin nai mu, jonaru dutiya lut le ye sit pwe ji aw myin mu. Aro yandu go chebon me so yin, yandu go chebon nai zwa. Diga khone che. Ara number 3 ka ba le so lo. ดอกไตญาရှင်းလဲနိုင်ဘူးဆိုတော့ดอกไตဆိုတာကဗျာဒလန်နေဖြစ်မဲ့အုတ်ကြီးတွေဖြစ်မဲ့ဘောမာတွေဖြစ်မဲ့တို့တော့အတိုင်းဝိုင်းတွေဖြစ်မဲ့အဲ့ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့ကစဉ်ဆက်မပြတ်ရှေ့ဟုံနဲ့ရှင်းလဲနိုင်နေဘူးလို့ရတယ်နံပါတ် 1 ဘယ်ကြောက်သွားအောင်เนาะနောက်တစ်ခါကျတော့တို့မိသားစုကလည်းကောင်းလို့မရအောင်စသည်ပြင်းပါဗျာစီဗင်ကိုလည်းကောင်းလို့မရအောင်စသည်ပြင်းပါဗျာเนาะဘျူရိုကရေစီရန်ရအောင်ကျွန်တော်တို့ကဖြတ်တောက်နိုင်ရမယ်နံပါတ် 3ငွေကြေးခွန်ဖဏာတွေဖြတ်တောက်နိုင်ရမယ်ဥပမာဆိုလို့ရှိရင်ကျွန်တော်တို့တို့ရဲ့ချီမထိုးဘူးပေါ့ဗျာเนาะနောက်တစ်ခါကျတော့မြန်မာပြည်ကမတော့ဘူးပေါ့ဗျာเนาะရက်ဘလူးဘီးတို့ပရီးမီယံဘိ
ဖြတ်တောက်နိုင်မှု နံပါတ် 4 ကတို့ရဲ့မဟာဗျူဟာမြောက်ပြတ်မှတ်တွေကိုချိန်မုံးနိုင်မှု အဲ့တော့မဟာဗျူဟာမြောက်ပြတ်မှတ်ဆိုတဲ့နေရာမှာ ကျွန်တော်တို့ကနှစ်ပိုင်းရှိတယ် သတ်ရှိနဲ့သတ်မဲ့ အဲ့တော့သတ်ရှိဆိုလို့ရှိရင် မင်းအောင်လာမျိုးသတ်တိုက်ပေါ့ဗျာ ဒါမှမဟုတ်ရှင်လေတို့တို့ရဲ့တိုင်းမှုအဆင့်တို့ နော် ကာထဆာမှုအဆင့်တို့ တက်မှတ်မှုအဆင့်တို့ နော် ဒါမျိုးတွေပေါ့ ကျွန်တော်တို့ရှင်းနိုင်မှု နော် ဒါမဟာဗျူဟာမြောက်ပြတ်မှတ် ဒါသတ်ရှိ အဲ့မှာသတ်မဲ့ကြတော့ဘာတွေပါလဲဆိုတော့ လေမြန်တို့ ယထာလန်တို့ စီလောင်ကန်တို့ ကားလန်တို့ တရားတို့ စတ်တို့ ဒါတွေကိုချိန်မုံးနိုင်မှု အဲ့ဒါကမဟာဗျူဟာမြောက်ပြတ်မှတ်တွေချိန်မုံးနိုင်မှု နေမို့ဆိုရင် လေးစီရရှိနေသူ၍ လေးမြန်နေမောင်းလို့ရ အဲ့တော့သူတို့ရဲ့ နော် စစ်လက်ထားတွေ လေးမောင်းတဲ့ကောင်တွေ ဒီကောင်တွေကိုချိန်မုံးနိုင်ခြင်းသည် မဟာဗျူဟာမြောက်ကျွန်တော်ချိန်မုံးနိုင်ခြင်းရှိဖြစ်တယ် ဒါကယထာလန်နေ ယထာလန်နေနဲ့ကျွန်တော်တို့စစ်လက်နက်ပစ္စည်းတွေအများကြီးပယ်နိုင်ပြီးတော့ ရှင်းတဲ့စစ်မျက်နှာကိုပို့ဖို့သုံးနိုင်တယ်။သဒ္ဓါတွေသဒ္ဓါတွေရှိတဲ့အခါကျတော့သူတို့သွားကျင်တဲ့နေရာကိုချောချောမှုမှုသွားလို့ရတယ်။ဒါမျိုးတွေမဖြစ်အောင်သူတို့ခုနကသဒ္ဓါတွေလမ်းတွေလေကွင်းတွေကိုကျွန်တော်တို့ကဖြတ်စည်းချိန်မုံးခြင်းသည်မဟာဗျူဟာမြောက်ကျွန်တော်ချိန်မုံးခြင်းဖြစ်တယ်။ဒါတွေကိုကျွန်တော်တို့အဖွဲ့အစည်းအသီးသီးကလုပ်နိုင်ဖို့လိုတယ်။နော်။အဲ့ဒါကနံပါတ် 4။ နံပါတ်9ကဘာလဲဆိုတော့နိုင်ငံတကာကမင်းအောင်လိုင်းတို့တစ်ဖွဲ့အလုံးကိုနော်တပ်တိုက်လုံးကိုအိုက်ဆိုလိတ်ပေါ့ဖယ်ကျင်ထားလိုက်လူရမသွင်းတာဒါတွေကိုဖြစ်အောင်လုပ်ဆောင်နိုင်မှုနံပါတ် 6ကနိုင်ငံတကာအနေပြီးတော့မင်းအောင်လိုင်းတို့စစ်ခွေးတွေကိုဆင်လက်နက်ပစ္စည်းတော်၎င်းနော်စီးပွားရေးတော်၎င်းထိရောက်စွာပိတ်ဆို့အရေးယူနိုင်မှုနော်ဒါနံပါတ် 6 နံပါတ်9ကတို့ရဲ့စစ်ခွေးတွေနော်စစ်ခွေးတွေကိုယ့်ဘက်ကိုအလေးဝင်လာအောင်လက်မှတ်ချလာအောင်ကျွန်တော်တို့ဆွဲဆောင်စည်းရုံးနိုင်မှုဆိုတော့ဥပမာဆိုပြကျွန်တော်စုငွေပေးတာတို့နော်နောက်အခုOC ကိုဗီဇာတွေပေးတယ်ဆိုတဲ့ကိစ္စမလုံးနေပေးတာနော်စစ်တပ်ထဲကဝင်တာကနှစ်ပိုင်းကြာငတ်လို့ဝင်တာနဲ့နော်အခွင့်အရေးလိုချင်လို့ဝင်တာနဲ့နှစ်ပိုင်းရှိ စားရမရှိဘူးငတ်တယ်စစ်တပ်ထဲဝင်တယ်အဲ့တော့သူတို့မလုံးပေးလိုက်အော်စီမာခေါ်နေတယ်သွားကြမလုံးပေးလိုက်ဘူးအနေဆုံးရန်သူလက်အောက်မှာရန်သူအတွက်အသေးခံပြီးတော့မတိုက်တော့ဘူးနောက်အခွင့်အရေးသမားတွေအဲ့ခွင့်မသားတွေကစပြီးဝင်ကလေးကအခွင့်အရေးလိုချင်လို့လေအဲ့တော့မင်းတို့လိုချင်တဲ့တောက်ခွင့်ရေးကိုအော်စီမာပေးနေတယ်သွားကြယူကြသွားနေကြမင်းအောင်လိုက်အောက်မှာအသေးမခံနဲ့ နော်ဆိုတော့ဒီအချက်ပေါ့နော်အဲ့ဒီအချက်တွေပေါ်မှာမူတည်တယ်
Ano guna ka mego mawya, no? Yamanenge ana dimgo berola bimale. Jenaroh biduri pionainye apsiwa jaba malasure mego nga. Jenaroh baga koko ko disal nainggo segu. Jiandu ko cemo nainggo koneku, no? Ari poma mudire subiro jenaroh ini si jabi aze. So lah jenaroh ye life ke koman liri, no? Koman liri ma jenaroh labiro cilai bau me. Kenali ba no? Jono biloshe sabshi biba, no? Mego niu. Jono mego ni life mego ni ku. Tebarep tiap serius lo. Pidu ne boleh. No pidu ye pahui mu, ati mati mu. Dahre ku jono ni je lu je siapa, no? Arah jamu jono tekarep si biba. Ada guna kan jawab siapa mego mami, no? Jemaah nengai leshi, nengai aja dekuk, nengai ini lana dah sabiok. Apsih syah doa melu, ansiye malam mac cuita ni, tanya dah lana gaya pun kau ngam mika. Di ne April tu yang ni mah biore sura. Jono ramu jual bido bu, tegelo di dalamna mami soye. Jono roa, sedia tak jah, okay? Sedia bido she, nasong jah ye. Jono roa, sebuah way suri buah doa resura le, mana? Tapi mah elu suri ni ada cima. Kobaga atasine suenui naimaba liye. Chonarwa zhgwamwai suenui buwe sura. Walu yae. Duriya gbaase gupya jila. Jamani hitala nazire. Atasiyya nire chenua. Zhgwamwai suenui buwe sura. Duru lama kakeo. Jabane jijila. Hiroshima miyobogu anubibong jechablaike. Nagasaki miyobogu anubibong jechablaike. Adama Japan se anajuri ujo babido sebuah waisunu buaya udah. Solo jenaga jenaroga sebuah waisunu buaya surabu tetap lupa jama mahabu. Tado jenaro ari kolo jenem makane sunu mugu dua buye langkai ima. Nagunaga tepat aku yeju bido boja somore sunu mugu pukzam yuri kago jenaro lama kanagu nata kuga lashi. Mereka orang itu usunnya belum nyonya cenderu sunyi luka macam mana? Ada cenderu ka tujuan mah sunyi siapa masih bu? Ya, orang cenderu percaya mah yang? Kesasa, ni walaupun aku jima, semua orang dah suruh aku jima, aku mereka orang suruh aku jima. Sunyi we, sunyi me, sunyi me sebiji. Alam yuri lokai biji sunyi ke time? Se ada suruh yuri ka? Torobaku, aku ini juga ada, atasi juga ada. Dari orang ini juga, dah usah lupa lagi lah. Sebab dia tua, jangan rosdi, tak main dengan sura. Maaf, ataika amari yang dibuat dengan saya. Dah jamu dengan apa sebab dia tua. Jangan rosdi, suami saya lalu si mesin. Jangan bima di se anak yuri ku pesapi ame, se anak sesuatu ku bilanti ame, arah biru ama jangan rosdi. Nagam ni mana yang rojigo? Muzat tu jenye suenui apsi sabiro ti saucah me lupe jenar ni ne tebja jemar. Nada kuaroh dah lunge reka apsi mana tu bar, no? Tola ini tak cengu ura, no? Bluetooth soundbox dulu tambe je siri ne. Alam the bayi lom ni kau mula ada, no? Mila barai, jangan ro generation Z pun, am yuzat dulu jangan cedah ramai. Tuh ma sendat dia dua korai sih de, no, lakshana senarai sih de, no. Berdua ma nabusu bu, belo nilai syabi loa mle sura hari ni tu senza ni jah. Ado jangan ini dia milo pejabi aze, se anasengu mila mulu dua, mila mulu dua, no, jangan ro tai cobulu dua, ber nilai masu, kau marai. Lepas marah lu cerau ni nampi jabi aja. Nampu kuat oh. Tadai bela ramah, no? Tadai bela ramah si pare. Eh, tadai lebu cerau ni nampi apa aja, no? Yang kong sanjau masih de. Bumu jauh tesan ne. Doa dia dah mau bay. TK House restoran mah. Sedang tu abis nasi cak. Tua sumpai. Bungkui tak kaya kaya bi. Yashi hao te cho ne sada te cho tikai te so nai. Mengalashi lai jia bia. Jia da nawa ma cho lai jia.
no? Di dalam la biar biri, no? Pagu, jono jenis umiaji dia marah lo, jono ni biar biasa, no? Jono lo kau hari ya bare, no? Dia aku letu pasang dua re, yo biar biar jari, apa ziri alamu, ajar me leza bare, kau yu bare lo jono di ni agani biar biasa. Aro, jono mera re guna mego ni bawa, no? Aro ini jono sesa biro, sabshi bawa. Aro, jono lo, nengah dekai ya, cakup, ngaji lana, energy soya ni ne, ya lo bina mulu re. Aro design mana, energy soya bahaya ni ne ka, jono biar biar mana, energy mana nengah jaya ngaji tanah sih. Abi bisa ya bukan soya ini, ngaji tanah soal sih. No, gua zalai yang ni leh sih, no, nak ajar lo, satu ayat sura leh sih, wujud jauh yang sura leh sih, no, wujud jauh leh sih, no, tak berapa leh sih, sura ka, no, NUCC sura leh sih dek ajar lo, di mana sih lepuk uridi, no, dekai ko, time itu, no, luxin kanji ni lepuk uridi, ye je sih lepuk uridi ba, ada jalan ni ni jangan biu jenaga, design mana boleh, nengen aku ko amieran biu ni amaga, jalan ni. Nampi ma, no se anasih seneku. Tuala ni deh, jenaru ye, jero bung jadari. Jenaru nampi tu sese juga, no. Juga ni ma si deh, no. Rasa cuci muka, tuala ni deh. Juga ni deh jadari si. Tuala ku, naya deh gagah ni biro. Lenna ang, weji ang, nipi ni ang. Kuni ni ragu jenaru a jesu deh, muri la buare. Kau ni tu tua. No, ni mana yang masa anasih sana gua, ni macam buat long ni dek. Jenaroh ni macam bidu dek gua le, dilo gua ni jawab asal biro. Design mana, design mana, design mana. Ni yang ada tau sur ni bu, lo re surabu, jenaroh tebjat je. No, sura jenaroh gua, ni yang biar ni apa, ya walau ni apa. Nampu, bahasa biar apa le sura. Ni mana yang mah, no, tawara ni ni yang ya bulu tu, jenaroh gua sedai ni apa. Pilih sesi ane bawa, cakap kau ni selalu sih. Di pilih sesi mian, ni mana yang ayat dan aku dah mahu. Tiada dua longjong ini, tiada aja ini, semua ini perlu duduk ini, alam sesuatu ini. Kebanyakan wajib sih, globalisation. Aduh, ni mana bi ayat dan adi, ni mana ini jenis ko, asyik ko, ni kebalu ayat dan apa sih? Aduh, ni mana bi mana ni yang belum tua, semua ni yang ini tua. Jangan lori aku sedang ni ada. Nama bima se anasih seni sini tu ye. Nama bima Roma menyejamu. Nama bima menyejamu tu ye. Eh ni je dah bila. Kebahagi le menyejamu mendinya bu. Daru ko cawlua bulu tu. Jangan lori nama bima durega sedang ni ada. Ado sedang ni ada jangan lori ya bima dureha. No. Kebah demokrasi. Kebab ni yang jamu gule, kau kau ni jemput deh. Kebab bawa anasih seni di, cuma bola aw, kau kau ni jemput deh. Eroga, no, cenderuri, ni yang jamu sedai ni deh, cenderuri, jero bung jadari. Dunia lula hisap juga, jero bung jadari itu. Ni ma bi ma demokrasi asyie, luku asyie, tiap urus semua ye, semangat federal bidang tu cicau ye itu. Tapi buat ni ni, jenaruh ya biduri itu, gua luar lana a, nipinya a, tenanui apa sih, kunci jawa. Dalam yuri gule, jenaruh ga nizin yasa nizin yasa, macam mana anjera anjera, biar ni buduwa. Bermalu biar ba, ingli lu biar ba, cakap bahasa sekarang biar ba, ye jira biar ni buduwa. Wenji juga le biar bulu re, soya le biar bulu re. Tambara ale biar bulure, nengen ayam unjia ale biar bulure. Abi visa ya guda pupang sebagai ale biar bulure. Allah uga design mana biar ni bulure. Cuma solo jenaga asoya apa yang cede adua mandate legitimacy tiawu mune lupa yang wujud. Ado asoya apa yang biar ye tiawu. Ado cuma ro bidurega asoya apa yang pia bima. Ado ba asoya ka bidure pia ne. Nengah nak ambil apa api mahu? Di lo ni mana sih? Cenarom juga mahu dia, dia pun juga mahu sih. So, dah liri gule cenar ni ni tempat jemah, no? Oh, babi, nanti
common ni tu lagi barai, no jono dua cila yang mana? Kena sewun saja common tu cutu lagi dia, no? Kenali dia, no? Kenali ba? Oh barai jono tadi bilu yang mana tu? Eh guna ga? Jono dia perlu biar orang dia, no? Wah barai free tiger sula cima dah. Aiyah, aku mengapa balai mesti dia? Jono nenek sewun salu dia. Jono awak common ni lagi biar, no? Jono mau tuilai bukti dua lo, no? Komang gua jono mau tuilai bukti dua barai. Kena aga cipa dai free jaga sula jono sewan zara balam tibya, no? Nada kub ya, no? Nada megon kub. Jono jari macam cipi bame. Nada kub ga, no? Megon kub ga. Tanya dah lana kaya pun ini, no? Cuma dah riset dekat PDF ya, wah konen uhu le, no? Saya biar yang konen NRT aja, biar biar kapan sih dia tahu jasa. Oh my god, yubia macam apa? Cuma yang gua ni barai, dah mula cuma ru. Pesan ni cakap apa ni? Dah jamu lo jono biduri alunga, no jono biduri sejipsi ni deh, jerau jipsi ni deh. Dah aku jono melayu ni aku, tu itu alu ni aku. Di dalam ini je jambung ni, sen ni macam apa buat ini je? No dah jamu lo jono, tak jangan sulam macam aku, no. Mimi ya biumu ni cakap biasa ni, dalam ini mah tak zonde ya anak siapa pun siapa, ni mesur sejane. Dalam ini mah guna lo pesan dua hari. Azani tuye kau ni, pesan yang ada dah alu, jangan orang nama biduri alunga, ni nyonya ni salah biru, tapi boleh buat apa jauh, luar ni dia, no? Nada kuga, mereka ajar orang bahmi thales ro, tapi yang dah lalu kita jumpa ni ni, no? Energy ni, no? Pupah biru, siapa naik, jamie macam, se anak seni, jumpa tu mabik. Tak cukup mian ni, lah. So again, mana? Mereka tak biru, tak mui barai. Nenek barai. So pihaman soina mian jip pihaman pih barai. Ado, tadah aku nenek ni, no pihaman soina mian jip barai. Jono life tu, aku dongulah pihaman tu bersih barai. Ado jono adu jom mabe, no jono arali pih biasi. So lo, pertama tu yeji raga. Enuj ni dah dah lana gaya pori. Pertama tu lo amak. Trust sura yang cium di sana, apa? No, yang cium itu di sana, apa? Ado, eh yang cium di sana biru cina ruang, nahlai muka di sana, no, nahlai muka di sana biru cina ruang, cina ru, mesui je kemijen mu, eh tunggu cina ru di sana, apa? Ada ni sa biru, aje kah biru, no. Jono rori, pukau sahaya mudi, lode ne? Ayah ni biru apa mau lena cebja ne? Pukau sahaya mudi, lopo lure suraku jono rori, dahku jono di niat je jabi aze. Se kuiri ka, se anasya sasa ka, jono ro jare ma, tuh kui je, jantai je, petok je, no damyori lama ma. Ado jono roye usang kui si NUG ni nega, tawar aji jita biru, ni madu biru mau luancung ne. Soya pide suraku, jono ro piam pide. Ado permau zua, kau yang jia yang jimu di sapa ni? Ado yang jimu di sapa suraga? Di dah ni apa dia? Kau makan yang besar, nale muri besar, nale muri di sapa? Aiy nale muri si lama yang jimu a si lama. No, naga jaro, aiy ada buat desa, no, jadi yang ni kau memu ni, kau ye bo, no, aiy mah, ye jili dia, no, tola aiy mah, kau ye kau memu buat di sapa biru. Jono rori, hari ni sabi lo, dua bi lo dua bu lure suraku jono tempat aja mana, no? Bukan lemah, no? Jono tu lagi aga, sekarang si ini aga, sedemikian babi lo, tetap dia susah ni, no? Di kau ni mah, tu orang pun kau bukan mui nong di, no mui nong so hari biar ni, biar ni, tu orang biar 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 ni bi. So lo jono jalan ke dengannya so, no? Piye di biar aga balai, sekui ya, nasi yang aini ulang ti. Biang dua bisu lah, jono pelai. Tapi mungkin lah siapa, no? Ado, u mewah tapi dua orang kau ni,
คุยดีว่าดีดีว่าอะไรกังเย่เนาะนั่นแหละจะเราทวีเรื่องกังเย่เพียดีลงอะไรกังเย่กีฬาหน้าเพื่อตัวอะไรกังเย่ดูขี้จ้าเพื่อตัวอะไรกังเย่กาลาหน้าเพื่อหนีเรื่องกังเย่อารมณ์ปลายตัวเด็กก็จงจงจานีบีจงจงจานีบีจงจงจานีบีจนเราว่าไอ้มุกเลวเพื่อเนี่ยเรื่องกังเย่ดูต้องชอบไปดูเรา เขาเก็บเนาะเสร็จแล้วก็ตัวบัสเซนไอ้เนี่ยมันต้องได้มาอาเมียส่งพี่เลยสิตัวเลยเนี่ยเสียอนาคตมึงจะเนื้อตัวบีเอ้ยกูจะไปเมื่อไหร่มาไม่รู้เนาะอันนี้มีเพื่อตัวบีเนาะสรุปได้ก้าวมาเลยเนาะได้ก้าวมาเลยเขาเก็บเนาะจนเอากูอันนี้มีก้าวมาเลยสูรุ่ยเลยจนเราจะขายพี่ตัวบีไปไหมเนาะน่าจะคุ้มกันยามาไหนยามาเลยเลี้ยงพี่แล้วนะดิวายุติบีดูเทเน่เลยเนาะเสียเลยวายุบ่ใช่ละเสียเลยเนาะเอาไว้ยามาบ่ไว้กูไว้ดูนะบ่
ဆိုတော့ကျွန်တော်တွေ့ပါတယ်တိတ်ကောင်းပါတယ်အားလုံးလည်းပူပေါင်းဆောင်ရွက်နေတာတွေ့ရပါတယ်เนาะတိတ်အားရစရာရှိပါတယ်ကောင်းပါတယ်เนาะဟုတ်ကဲ့ဗျเนาะကျွန်တော်စပ်ပြီးတော့တင်ပြပေးပါမယ်အဲ့တော့ဒီခုနကလေပြစ်လက်တွေကျွန်တော်တို့မဖြစ်မနေတက်ဆရာမှာဖြစ်တယ်ဘာကြောင့်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်တို့မြေပြင်မှာ ကျွန်တော်တို့တတ္တိချင်းရှင်ကျွန်တော်တို့ဘက်ကတတ္တိကသားတယ်စိတ်ဓာတ်တွေသားတယ်เนาะအကုန်လုံးဆက်ဆက်ရသားတယ်အဲ့တော့ဒီကောင်းလေးစစ်ခွေးတွေကကုန်းတက်ကနေပြီးတော့သူတို့မလာရဲတော့ဘူးလမ်းမှာလည်းပျောက်ကြားစစ်တီเนาะမိုင်းပြီးွာတွေမျက်တွေ့တော့သူတို့မလာရဲတော့ဘူးအဲ့တော့ဒီကောင်းလေးအဓိကအားကိုးနေရလေချောင်းเนาะဗစင်းနဲ့စစ်ခွေးတွေကိုချမယ်เนาะလေးမြန်နဲ့ဘုံကျဲမယ်အဲ့ဒီနှစ်ခုစလုံး
Ado, bazine ku jono ro yaicha me, le miane wo lewa ne pje cham. Ayi dogu ku alu me dog sang ni jare, pidu rega le pubang sang yani jare. Ma pje mani tase ya ma pje de, ari hari ga mahabiyo amya lana di pje de dua, mahabiyo amya lana di ne pje cham pje de. So ro jono ro ya au tase ya ma pje de, no LDF diyo PDF diyo, tayin ta lana ga yepwe diyo jono ro. ตั้งเส้นไหนบุตั้งยืดจีเดียสุรากูจนรับเชี่ยจับยาสิณทุกวันเมื่อกงอ่ะเนาะณท้องนั้นสั้นนักคุณเนี่ยมาโกงเงี้ยเมียอะไรเนี่ยบ้าบ้าเนี่ยกูอวิซิปุ่นไหนมาลาเสียอะไรสระกูจีนี่เนี่ยเนาะจนรู้เอ้ยไม่สุดีเยอะรอบมึงจะตายกูน่ากันเมื่อกงเลยเชี่ยจีบ้าอย่างเนี่ยณท้องนั้นสั้นนักคุณเนี่ยมาโกงเงี้ยเมียอะไรเนี่ยบ้าบ้ากูอวิซิปุ่นไหนบ้ามาลาเนี่ย สอบปิดดูเรื่องบลูทีแล้วจ้ะก็มาเรื่อยๆจีบเอาเนี่ยสรุปบลูทีแล้วจ้ะณท้องนั้นเนี่ยมาโกงเงี้ยมาเนาะเมียอะไรนู้จันทร์รู้เงียบปุ่นไหนมาวิซิปุ่นไหนมาโอเคจ้ะจะช่วยอะไรจันทร์รู้ชาวบ้านกูลาบิจ้าเบลล์ยาวอะไรเนาะอะไรจันทร์รู้ชีพยามเนาะ นั่นท้องนั่นเส้นเนี่ยมาโกงเงี้ยมาไม่เอาอะไรเนี่ยบ้างบ้างกูวิซิปุ่นไหนมาล่าสุดหรอจนเอาก็ดีโลเล็บเชนจีนะจ๊ะเนาะตุยเอ๋ก็เอาลูชีบีโอ้ยมีบ้าบ้างลูเต็นต์เก็บไว้เต็นต์ลุ่มโยกุชิละเต็นต์จ้างบีกุชิละเต็นต์ลุ่มเวกุดูข้าเสียมาแกเดินเจอตาละเต็นต์อาตุยเอ๋ก็เอาไปเอาลูชีบี จนเราพิบยาสิเนาะถ้าเบี้ยงกูเนาะกูน่ากันเมียกูกูเบ้จนเราสับดีอ่ะเชื่อใจมาเลยอะไรก็รู้กูรู้เลยจนเราดีเยอะมึงจะตายกูเนาะบีบายาเนี่ยมาเรียกันสุบามีจ๊อซีเซนเดียสีมาเลยเมียอะไรเนี่ยอพยพกูอพยพยาเสียยาเชื่อไปไหนพันไปไหนวิซิปไปไหนเงียบไปไหนอเมริกาโดนตัดตาสุรังวิชิมีไหม อ่ะดีอเมริกาจะลาตั้งยามเอ็กเวย์เนาะใส่เงินซาร์เรดูรีเพื่อดูมันส่วนจะเราได้สักตัวหรือยังนะส่วนด้านนี้ก็จะเราเตรียมยาจีเน่อ่ะดีเดรนซ์ก้าฮะเพย์ดีรีเพย์ดีเสียตัวนาร์เรดูรีเพย์ดีพิชเชนเนตูรีรับกูอ่ะดีก็ยิ่งยมาร์เรอ่ะดีแต่เทมาสีบีโร่แกมาเก้าจอมมาลาแกนโซจวานเน่ยามาสิบเจ็ดเทมายาวนี่เร่
sedari. Tegak sedap bibida da, lubian cicilan. So ye, kue bezon buwagadi, lubian cicilan. So ye, guna dhenzaga kamyaru dhaba. Me online itu datang ku sebenai, Amerika dolar datang. Dalam malu sih, ni macam ni, tembang tongtong. Sujimi me, satu eba, tetapi jaja asisten satu eba, satu eba lo, jono di niaga ni, biar biar. Nalaku ga, no biduga lah biar, kau bayi hilah si bare. Ani megong aro balai soro, no. Pidu ko sogan tapi atabi, aku cuma Aussie dua je lo, tangguh lo lari sekuiri ko, tu ye kau jilo kongju mani deh mana, dia kau mule lama kan deh mana, pidu reh kan zamu ko jono nale mana, ada di ni apa napa imor, si yazwe mujulon thadala, no, crimes against humanity ko julon thadala. Ari pun marah mudi ye, dah mewari, majulon tabu suai no. Di kau nega, no, tak kau ye lujan lu web sibet, no, mengacil lu web sibet, tema jalu web sibet, kau baku we lalu sih, jono roga, lakah maba, araga jono sih mati jaga de, jono ro yang tu ko cemau nang juan kau nacat ya, nacat ma bawa le. Arakaroh sekongsi jadariu, kau bapa suasa siung nengu. Arah di kau ni bajang melala, no? Aku cijama osi dua jilu pipi, tabulu lu pipi, no? Aku yelu jilu pipi. Macam jole, cenderu angga naya maba. Di kau ni eneng zau yang dua mana sembatai joi, cenderu kue lekau, kau baku gula ye, cenderu kue lekau jaya ter terdapari, arah. Macam tu le, angka nan ini ni, ni kui mana, kui itu mana tu, jono ruga, laka mana, siapa surau gue, jono biar mi pi jabi aja. Nada kuga, no, siapa mana tu dia mana, kakek yang tu ni dia duri dia, belum kunci jam le, niawi jengu le, makunci nainya lupa le, no, soro dah lepas video, no, anu jika CDM support ni tu se. กูยินดีเลยลูกเจ้าหนี้เนี่ยไม่ยุบอะไรพอโมบิโอพีพีเอสองเนี่ยแต่เรื่องเช่าเราดูตีเจนอ่ะอันนี้จีก็ได้ไม่จีบอะไรลูกเบ้เจ้าหน้าพี่จะไปอะไรเนาะเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่บิดอ่ะก็ไม่รีดด้วยเนี่ยเจ้าหน้าที่บิดอ่ะจีไรเปล่าไหมอ๋อนายเนี่ยมันนายมุสุรากับปีดูเรนีบุเบลูบาร์เอเนาะเขาบอกว่าณท่านนั้นเนี่ยมันไม่เอาอะไรนู่นตั้งแต่กูอวิซิปูนายมาลาสุรากู Nop si thara ba. Nai me ma nai mua ro. Pidu re nyi bo ve lu ba re re. Oh ok. Guna ka bo no. Me go ba na thao na san ne ma. Me ao lai no gu. No. Me ao lai no gu. Gu nyi bo. Me ao lai no gu. We zi po bu. Ap si rea. Mi aji bia bia. Sabi ro. Pi si bia bia. No. So ro. Yuji ro. Pi edhi ro. Lo sha mu. A thao gu yashi nai ma ga. นั่นท่านนั่นเนี่ยมาโกงมาเลยคุยแต่ได้กูบิดูเสียใจพี่ยานายมาดีเลยเนาะพี่ท่านอาชีพอะไรไปเก้ามาเลยแล้วนั่งกูอาลังกูจะเซ็นบีมาเลยเนาะลูไรกูยิบมาเลยเนาะสรุปจันทร์เราบิดูเสียใจกูแล้วนั่งจะเซ็นบีบุเนาะบิดูเดียวกันเลยลาบิโอมาเลยลูไรกูยิบมาเลยเนาะโอเคเดี๋ยวนั่งเถอะเนาะก็มาเลยจันทร์เราช่วยมาเลย Labiru sejabelu ya bang. Soal nanti tu kuga, no? Jono NUGO, yang ye jere, jam juga nak cepat, no? Jono dah aku tebiar hari. Araga balas tu, nama tega. NUGO ni mah biye tiawe soya apsi. Ambian zon engar gani dia, ati mah biu kaya aw, lusau nayam. Dah mah biu amya, yang ye jere, cepat, nama te. Naman neka, NUG di, nyama jolai yang asum ya dua, nengar gama latui, nguya lua lene a, atau bangku amnyazo ya yubi nayami. So di nacak gua jono jambu thabari, bahasa leso di naku ada kuda itu sasal,
အဘိမပြုမခံရလို့ရှိရင်ဒီဘက်ကိုလည်းအထောက်ပံ့ပေးဖို့ကခက်တယ်အထောက်ပံ့မရလို့လည်းဒီဘက်ဒေါ်လာရုပ်လည်းကွာထိနေတယ်အဲ့တော့ဒီနှစ်ခုနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ကျွန်တော်တို့ NUG ကျွန်တော်တိုင်းပြေချပေးနေတာဖြစ်ပါတယ်ဆိုတော့ပြည်သူတွေအနေနဲ့เนาะအခုလောလောဆယ်မေးစရာမေးခွန်းတွေရှိပါသေးသလားเนาะဘာတွေများဆွေးနွေးကြပါသေးသလဲเนาะအဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ပြောပါကျွန်တော်လာပြီးတော့ပြန်ပြောဖြေချပေးပါအဓိကကပြည်သူတွေရဲ့เนาะပြည်သူတွေရဲ့ပူးပေါင်းဆောင်ရွက်မှုပါဝင်မှုเนาะအဲ့ဒါကတိတ်အရေးကြီးပါတယ်เนาะတိတ်အရေးကြီးပါတယ်ဒါကြောင့်မလို့ပြည်သူတွေရဲ့အကြံဉာဏ်ပြည်သူတွေရ
ကျွန်တော်တို့ရအားလုံးကဝေဖန်ထောက်ပြခြင်းတွေကိုကျွန်တော်တို့ကအပြုသဘောနဲ့လက်ခံနိုင်ရမယ်တချိန်တည်းမှာပဲကျွန်တော်တို့ဝေဖန်နေဆိုတာကပုဂ္ဂိုလ်တိုက်ခိုက်မှုမဟုတ်ဘူးပုဂ္ဂိုလ်တိုက်ခိုက်ခြင်းဟာလည်းဝေဖန်မှုမဟုတ်ဘူးဆိုတာကိုလည်းကျွန်တော်တို့ကနားလည်ထားပါမယ်။ အန်ယူဂျီကအများဆုံးနေမြေစိုးမှုအောင်တဲ့ဆောင်ရွက်စီလိုပါသည်တဲ့။နေမြေတွေစိုးမှုအောင်ကတော့လောကမှာဖြစ်ပါလေ။နော်အန်ယူဂျီကောင်းတဲ့ဘိုင်းအနေနဲ့လည်းဒါကိုသိရှိလိမ့်မယ်လို့ကျွန်တော်ယုံကြည်ပါတယ်ဗျ။နော်အဲ့တော့ကျွန်တော်နောက်ကကျွန်တော်ဒီမိုကရေစီစနစ်မှာကျွန်တော်တို့အင်္ဂလန်တို့အမေရိကန်တို့ပြီးသူအယောက်ချင်းစီတိုင်းကဒီမိုကရေစီရဲ့ရပ်ပိုင်ခွင့်တန်ဖိုးတွေဖြစ်တဲ့န
san no me ne and ye. No? Ocho do a pwe ziri. Poku de ho. Chanaruga. Poku ye basene attack. No? Poku ye takamu mohope ne. Democracy san no ne and ye. Chanaruga. We pan topia. Tenja bibulu. Damazali democracy shedam chitome. Damazali genero yero mungi sheyam. Damazali genero ye. Dudia lula ye tabwejiga. Aum ye ma pchete. So la good on in it. Tenjajamare. Not who are, no? Not who are, general, I the tango general to like Bobby, okay. Not who are, general, Sitaga, no? Babiola Duru, Sitatema, a quima, Maria, Tunaga, Sequay, Yakuidu, Domino da, me, Domino da, pa, how the hope? Brainwashed, Yamari. Be do the me, be do the apart. And our generally, democracy go disarm a boguri. Some man, federal be down to you, disarm a boguri, allo be. A soya pibit, bali man pibit, lega guy jump web pibit, allo allo the boguru di. Be do the me, be do the apart, so be do. Be do go ute tabi do. Generoga, sasama, chipper. And our generoga, me ba. How do you hope? Miba ne to the pidu miaga. Tata bine to the soya apuri, lodori, lanakai japuri, tejaame tawashi. Tati miwari, look. Damagali, general, yama bijima. Tegeko democracy sanoni, general, shindame, tole eji o amya bwane. Nadu. No, general, dilo bion no po, bidure gorenga, tawe piakwalu me yabo. No, general, aragu, general, horwa jagged with a pomi little kumi, general, de dajab. No, ara balesro, takaroga, mozoma dami, neyaushi, eh, no, ara mozoma, dali diaushi, bobia, no, soroga, ay dali up. Part the Sully Malu, no? Keep on your little journal. A check at Joy Yuba, no? Joy Yuli to not judge. Araga Balezro. So, part the Sully so, doa, a loo light, eh, no? A loo light, a loo light, a kajaro. Doa Balalo, a bimmy, me, you, no?
Abang mami aku, mami biaya mami suhia bodoh, no? Soalnya kacau, alam biu ni alu like haru, oke? Jadi kacau, eri, kalia, cawan ni biar naro, lama, nangu, apa dia gua lana? Eh nangu deh, gua letak sot, gua kosa, kosa lor apa gua tiri kacau lor, mungkin gua lada ni, no? Lada ni kacau lor, mungkin ah. Pada suri malu, no? Pada suri malu. Naga jalan nanti suri ni lembah macam la wahu lili, no? So biro, tu ka balu le, macam semua. Nizi nizi kosa le, nizi nizi macam semua. Ado dikelaga macam semua be, macam jam be, macam tema be, cila le dikelaga, cila lo takhu, takhu ani demia, demia ani biro, tapi bi kau cila lagi, apa je le soro, bayang gua tu pun tak. Aro, time tu bidari anda sungguh ramai ni dah. Bayang aku dua biru, time ni ka, he jauh biru time ni ka jadu apa sih tu le? Bayang a, time ni dua biru, tu korai nene lo, apa ke arah bo? Aro, anda sungguh ramai tu guh, jauh biru matuk, dah jenis tu biru tak melu dua. Ani cuma dua senza bi, tu ngebuari tu biar senza, biar senza biru ka jadu dua balu leso lo, tu ye amigo, kopi ba. Kopi bah, minyak sekarang biasa lo. Soalnya kata lo, tempat tu yang nasung sana ni ni, kopi ni. Kopi ni kata lo mah, mih si tu bah. Nana ni juga biasa biasa. Soalnya arah ni mih hal yang tu mana bo, mih ini mih kuat bo. Tu dah ye, bukan aku, nali kat pilai ni cima. Tu dah kan, tu mih ni juga bo, biasa cuci aw, kai pilai ye. Mega dahku masuk mahgelu, dahku takuga ni, jamia jamia kali, dahbo, nasu adak kaya bi, dah le bawa sumi, mele dah dia sumi de. So di ni amat jenari, jatuhna, logik. Ano bima suraga, dah demi gu, no, pergi tengah me, jauh si de, acai mulungi, tengah bujur biam, tema biam, lampia biam, lanyu biam, jauh si de. So, jenaroh bidure di, mibari ba, mibane judop bidure ka, jenaroh ye, nyamah bijima, demokrasi asih aw, federasi ni ku ditau nai aw, dekau semanet, no, dekau time biji nyanyi asih aw, tu dia lula ye time biji awmian nui utol la yeji awmian dua, dah tu minyak juga, soya pule, usang pule ku, jenaroh ka amiran amiran. Cina dapjeni, tema tenjau lanyo, tonton semua piada kuame, tawen siapa re, dahdi bidure korenga, mimi ye tawen gu, mimi jejem siapa re, bidure ga, miba tawen gu, jejem siapa re, dealer lucu apa sih, cara rom nyama biji ma, dekai gu semane angwele gu, no, bidune, usang kuele ni bubau miro, pasang tuan ni ma siapa re sura gu cara ni ni, tempia. No, dah kata iye ji barai, no, nak aku, jangan ingat lo ni anak thosis senaya buat bibi ini, no luar dah kunjung mele, pidurega, no sendem, no pidurega sendem, jangan ingat lo anak thosis semua kisah, sendem si barai ini, no pidurega ready barai, aro jangan lo jangan ingat lo thosis semua kisah ni. Lada tak semua kisah ni. Dari garo, cote biasa tak apa. Ado jenaruri, dah garo usaha pun ziri ini ni. Mahabiuan, nibiuhan itu, no? Jenaruri mahamegi ni, bubau mijo, lusang dua jabu, lure suraku jenaruri ni tebja barai. Sura jenaruri jenibor, no? Pidu ni zakab jauje, pidu ye amepsi kena, no? Jenaruri ni am ni gong cobi aze. Nasau ni ni jenaruri tebja jenaga, jenaruri di, di nwe udol aeji ga. Nai go nai macam ni. Jenaroh ya di dunia lola ini tak boleh juga. Aw ni macam ni. Jenaroh bidure nai go nai macam ni. Dah jam lo jenaroh ni alu subau milo masam mana bene. Tapi bo cecik kekene ni ni nyonya ne. Latwe bido. No mula boleh lo web sini de. Jom jom jalan de. Me awal ni tetapi ku. Ya aw mau sok jawab tu.
Pyokchajabazu. Generally, belonging of Bamamashiku, Chiku Chinane, Amwega generally, let the gamma chitis or go, generally, Tibjalayabre. A year of old, Mokcha Angu Aoyami. Jesu de Mare. Jau Jasane go to Nagalo, and it up in Chanchat Hazi Jamare, who is a guy that got to Lura Yantina Bare. Jam Yunem Yan a dime ne be the Alamule, Jau Jasane go, Pazi Jamare. Okay. Sagai Danga to get who beats and yards, Hobare, General Emmyamari, Tribari. So, he a jabu jabu Uza Pazide Jabi Zijamare Dago account tapos Zijamare. No, Dalego Jonah Dinagan, your son of your Tejajamare. So, not Jonah Pidureo, the Nezra Pijanaga. Janoya Profima, Janoya Peshma. No, Megoni, Lamidalu Yabare. Janoya Profima, let Megoni question as I go. The Baza Lamidaba. ရှေ့ဘတ်စနစ်တကယ်လို့မှာကျွန်တော်ပြန်ပြီးတော့ဖြေချပေးသွားမယ်လိုက်ပါကျွန်တော်ပေ့ချ်မှာအခုလိုက်ဖ်လို့နေတဲ့ပေ့ချ်မှာမိခွန်းနဲ့မေးခြင်းနေဆိုရင်ကျွန်တော်ရဲ့ဒီနေ့အခုလက်ရှိ live ကဗီဒီယိုရဲ့အောက်မှာ ပြီးသူဆိုရသည်သိစေဖို့လို့အတွက်ကျွန်တော်အမေးပြေကန်တာကိုပုံမှန်လုပ်ဖို့စူးစမ်းသွားမယ်ဖြစ်တဲ့အကြောင်းလဲကျွန်တော်ဒီနေရာကနေတင်ပြလိုက်ရပါတယ်အရေးတော်ပုံမုတ်ချအောင်ကိုအောင်ရမယ်ကျွန်တော်တို့နိုင်နေပြီနိုင်ကိုနိုင်မှာဖြစ်တယ်ကျေးဇူးပါ